ntuag ntuag, nab lub rib tsho qub qub los kuj muaj ib tug npau suav hais tias nws yuav tshwm muaj tseeb ib hnub twg, rau siab muaj lub zog khwv sib tw nrog luag ua neeg. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Quas Yaj. Hnub no kuv tuaj mus thaij nkauj na, peb cov phooj ywg sawv daws tuaj mus thaij nkauj ua ke, es peb tuaj tau los noj su ntawm no nrog peb noj na, peb noj su, peb noj ntxuag nqaij qaib, thiab kuv thaij zaj nkauj ua zoo thaij nws coj a. Kuv zaj nkauj ntawm no muaj lub npe hais tias Meej Mom Qis no. Yog li ntawd los peb mus saib ua ke, es thawj thawj zaug ntawm kuv ua nkauj xwb ces qhov zoo thiab ho tsis zoo los nej kuj pab qhia rau kuv. Es lwm zaus yog hais tias rov muaj dua no kuv rov qab thaij peb mam li mus ua ke na. Yog hais tias leej twg ho nyiam thiab no ces pab kom like kom tiv tam rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, tag peb noj su na. Tsis kam. Es no tus no yog tus thaij nkauj rau peb na. Nws tshaib tshaib plab nws noj mov ntau kawg. Nrog peb noj mov ua ke os. Pab tiv tam kuv zaj nkauj Tshiab Nyuam Qhuav Tawm thawj thawj zaug no na. Nws yog ib thawj nkauj uas kuv nyuam qhuav hu thawj thawj zaug no xwb ces nws tsis zoo qhov twg los nej kuj pab qhia rau kuv thiab na. Es nrog peb noj mov ua ke os. Ho yog leej twg ho xav hu nkauj, xav ua nkauj no los tus no hu tias Tooj Thoj nyob Lav Xaus. Es koj tus npe YouTube sau cas? Tooj Thoj yog, nws kuj muaj ib co nkauj, nws twb muaj ib zaj nkauj zaj uas kuv nyiam tshaj plaws yog zaj hais tias me tub los av. Kuv cwj qhov ntawd. Nrog peb noj mov na. Nqaij qaib ntsis qab kawg li. Nqaij qaib vom diam na. Es nws puas laib tooj tus li? Yog li ntawd nws tsis pom peb mas. Koj tias tsi? Nws tsis xoom cai saib yus cov nas video. Kuv pom tas thiab. Cas leej twg yuav ntshai luaj li ne? Kuv tas kom deb zog. Peb noj mov na. Tsis yog ua teb sab sab los noj tsis qab yom. Thiab koj ua teb hnub sab koj mam los noj no qab. Koj tuaj nyob los mas tsis qab los. Ntshe muab xab tim no tas. Yog kuv tsis txhob muab tus i laus mas tsis noj, tsis yog tias muab tus tha tshooj ces i no. Tam no neeg no pom xeej yus. Cov Hmoob no yaj nws plaws. Koj twb yog, thaum xub yog tus loj mus tuaj zoj yog tus loo mas lawv xaj. Twb tias hnub no tuaj thaij nkauj na, tseem thaij npag ua kiag tub peb peb maj tshaj li os.